formar una familia. Vaya, va a hablar de puta a la tacones. Ni siquiera sabrás lo que es un gran amor. ¿Y qué sabes tú lo que es eso? Si de lo único que entiendes es de coleccionar mal. Yo a los dos los he querido muchísimo. Uy, sí, se nota en cada joya que llevas puesta. Pobre de la mujer que tengas, lo que tendrá que aguantar contigo y con los maleducados de tus hijos. Ojalá pudiera aguantarlos. Pero su madre murió hace un año. No sabía. Siento... No sientas nada que no sientes. Creo que esta conversación está condenada al fracaso. María, supongo que estarás enfadada por lo que está pasando aquí. Yo solo quería comenzar una nueva vida con nuestros hijos. Lo necesitábamos. Bueno, y con tu madre, que menuda herencia me dejaste. Y ahora también tienes que aguantar a estos pijos. Te echo de menos. Lo sabes, ¿no? Ay, pena, penita, pena. Ay, pena. Ay, pena de mi corazón. Que me corre por las venas. Señora Carmen. Pena, ¿sí? ¿No le parece que es un poco tarde para andar cantando, mujer? Pero si aún no es la hora de la cena. Además, lo bien que te quedaba con tu romántico monólogo. Suegra, suegra. ¿Sí? A la cocina, no. Vamos, Ana. ¿Pero qué hace aquí el director? Estos montajes teatrales de tan bajo presupuesto.
Mi nombre es Fulgencio. Fulgencio a secas. ¿Nunca te han dicho que tienes un apellido bien raro? ¿Y me podría decir quién es la señorita del tránsito? Yo soy una gran amiga de los dueños de la casa. Me temo que tendrá que concretar más. ¿Qué pasa? ¿Que son tantos que no sabe de quién le hablo? Si yo le contara. Pero ese no es el caso. Mira, creo que no nos estamos entendiendo. Me alegra que se haya dado usted cuenta ¿De qué me tengo que dar cuenta? de lo que me acaba de decir. ¿Y qué es lo que le acabo de decir, si se puede saber? Me da a mí que no nos estamos entendiendo. Yo no lo hubiera dicho mejor. Bueno, se acabó. O me dice que ha venido o tendrá que irse por donde ha llegado. No. ¿Billy? Pero, ¿tú qué haces? ¡Lolo! ¡Qué ganas tenía de ver ese culito tan prieto! ¿Cuándo? No nos entendíamos. He aquí el porqué. ¿Cuánto tiempo sin verte? Te noto más macizorro. ¿Quieres parar? ¿Qué pasa? ¿No has echado de menos a tu Pili y sus dos pilares? No. La verdad es que no las he echado de menos. Anda, si se ve que te mueres por este cuerpo serrano. Eso ya ha pasado en la historia y tú lo sabes muy bien. Vale, pero no hace falta que te pongas tan serio. ¿Y cómo quieres que me ponga si prendes en mi casa sin avisar? ¿Qué pasa? ¿Que tu exnovia no te puede hacer una simple visita? Tú misma lo has dicho, mi ex novia. Y como tal no eres bien recibida. Anda, recordemos viejos tiempos donde lo pasábamos bien juntos. Bruno, ¿puedes dejar aquí tu chaqueta? Vamos, Billy, vayámonos a otro sitio. ¡Ay, con qué poco tú me calientas! ¡Qué feliz me siento! Esto de irme de paseo contigo hace que me olvide de todas mis penas. Pero si el paseo te terminó a los 5 minutos, en cuanto viste esa tienda de vestidos. ¡Ay, Zenobia! ¡Qué diseños, qué elegantes! ¡Qué tétrico! Ya me imagino con uno de ellos puesto y con esa diadema tan hermosa que vimos en el escaparate. Sí, la diadema que parece el bozal de un pito. Y el día de la boda, con toda esa multitud de gente emocionada por verme entrar a la iglesia. Sí, ¿cuánta gente? Tú en el altar, todo ansioso por mi llegada. Bueno, tanto como ansioso. Y ese, si quiero, de película. ¡De terror! ¡Ay, qué banquete! ¡Qué banquete de reyes! Donde seguro me va a dar un corte de digestión. Y llegando la noche con ella a nuestra luna de miel, donde daremos rienda suelta a nuestro estrenado matrimonio. Nuestro nuevo gatillazo. Y cuando lleguen nuestros preciosos hijos, Y ella que limpiarles las cacolas. ¡qué felicidad más inmensa! ¡Qué agonía más amarga! Cariño, ¿estás bien? Sí, solo que me emociona. Gracias, Bruno, por compartir conmigo este dulce momento. Bueno, si me disculpas, voy al baño. Qué mansión más lúgubre. Todo negro. Parece el escenario de un teatro. Qué retratos más extraños. ¡Ah, qué feo! ¡Dices, pero fantasma! Bueno, un poco sí. ¿Tú puedes saber quién eres tú?
Me llamo Bruno Castellano. ¿Y se puede saber qué haces aquí? Yo vivo en esta granja abuela. ¿También? Vaya, esto me recuerda mucho a la repesca de Gran Hermano. Pero los hijos como tú ven esta clase de programas. No, yo no consumo telebasura. Ya, eso dicen todos. ¿Y tú también vives aquí? ¿Yo? No, soy un gran amigo de la familia del Valle. Del Valle. ¿Y quién es ese? ¿Quiénes son esos? Los dueños de todo esto. Es la primera noticia que tengo. Qué raro. ¿Viviendo tú aquí? Nada, es que esto es tan grande que las noticias llegan con retraso. ¿Será eso? Bueno, ¿y qué te parezco? ¿Quién tú? Pues no van a ser los retratos. Pues es muy colorida. Es para resaltar mis encantos. Te resaltan, sí. ¿Y no te gustaría enrollarte conmigo? ¡No puedo! Ni que fueras un cura. ¡Ay, como el de la boda! ¡Ay! ¡Qué mareo me ha dado de repente! ¡Ay! Es que me han entrado unos calores. ¡Y a mí! ¡Y a mí! ¿Quieres un vaso de agua? No, mejor llévame fuera, que me da un poco de aire. Bueno. Vale. Mi turroncito, ya estoy de vuelta. Cari. ¿Dónde te metiste? Isabela, ¿qué te pasa? Que he perdido a Bruno. ¡Ay, qué pena más grande! No te vayas. Se me olvidó decirle a Dorinda que me limpiara los zapatos de cocodrilo tan caros que me regaló tu querido padre. Así que vete tú a mi habitación y límpialos sin falta, que mañana tengo una cena muy importante con un gran empresario. ¿Que te limpie qué? Hija, estás sorda. Que me limpies los zapatos. Te he escuchado perfectamente, mamá. Entonces no sé para qué preguntas. Si Dorinda no te los ha limpiado, hazlo tú misma. Pero ¿qué maneras son esas de contestarle a tu madre? Malcriada. Tú misma lo has dicho. A tu madre y no a tu ama. Estoy muy cansada de que me trates como a una sirvienta. Y soy tu hija. ¿Lo has escuchado? Tu hija. Claro. Y una hija tiene que obedecer a su madre en todo. No, mamá. Tu forma de tratarme desde que te divorciaste de papá me asquea rotundamente. Antes no eras así. Siempre fui así, cariño. El caso es que tú eras mi niña. Pues esa niña que era va a desaparecer de tu vida para siempre, en cuanto me case con Bruno. Ay, qué graciosa eres, Isabela.